naje naririmba ni higano yo kuririmba ryatunganijwe na Isanamu Media, ni media en ligne, media iri kuvuga ngurukana bumenyi sese korera nganye mu Burundi. Turafite igano bitandukanye vyerekeye ibibano, indirimbo, ibintu bitandukanye nyene vyo kwigisha ugwaruka cyane n'abakuze ku bantu basanzwe bafite impano yo kuririmba ariko batararonka akaje ko kwerekana cyane akaje ko kwiteza imbere muri uwo mwuga bivanye n'ubushobozi buke bwo buhari cyangwa izindi mvo zitandukanye. Rero itunganijwe nuko abayijamwo abashobora kwiyandikisha bakaja muri iryo higanwa n'abantu baba basanzwe bafite iyo ngabire bwa mbere yo kuririmba amakaba batararonka ako kaje kwerekana nayo ma talent abo bajene ayo myabaga iri mu makata atandukanye bafise ubwo bumenyi bafise iyo ngabire bashobora kwiyandikisha bakaza guhiganwa hama bakaronka ubushimwe butandukanye. Wa mbere ashobora gutsindira iryo higanwa zoronka miliyoni 2 z'amarundi, bakabira karonka miliyoni 1.200, uwa gatatu 1.800. Hama kana kiyongereye kuri ayo mafaranga ni ikintu nyamukuru, imvo nyamukuru iryo higanwa nuko wa mbere azotsinda iyo higanwa nuko azokurikiranwa umwaka wose, gukurikiranwa professionnellement mu mwuga agira ngo turabe ko umwaka uheze ashobora kuvamwo ikintu nyamukuru, umuririmbyi azwi canke afise ashobora kuba nyene ashobora gutumirwa mu higanwa yandi yo ku isi. Urumva azomukurikirana umwaka wose, tukamufasha gusohora indirimbo 5 audio, muri izo ndirimbo 5 tukamufasha gusohora imwo intuzenya clip video amasanamu y'indirimbo 3. Hama akazoba akurikiranwa n'Isanamu Media muri label yayo isanzwe yitwa Isanamu Entertainment. Hanyuma ariko mu studio zo bakarasohoreramwe indirimbo urumva zo bakomwe n'ibihangange mu babe bo baje mwabonye haje imbere harimo Fariaz, Esternish hamwe na Njimwag. Hama iryo higanwa ritunganije nuko nibaza turamenyereye cyane mu Burundi ko nk'umudiho wa hip hop wato considera cyane nk'umudiho nyene w'umuziki, ariko twebwe ntidukumira imidiho yose iremewe ko twarakoresheje indirimbo cyangwa imidiho itandukanye mu studio akomeye n'abaproducteur bakomeye mu gihugu bitandukanye. Dufite imidiho 6 izoshigwa ku mbuga ngurukana bumenyi bw'Isanamu Media, aho muri bajya 20 zo batowe muri preselection bashobora kuja kuronka access kuri iyo midiho bagatora umudiho babona ko borohera abantu public cyangwa abantu bemerewe guhiganwa muri iryo higanwa bashobora guparticipamo. Ni Burundi bwose ntidukumira abantu ba ruguru bazobafisa nabo akajya kwiyandikisha baratanguye ko kwiyandikisha batanguye ejo gushika 22. Turafise abantu barenga 100 bamaze kwiyandikisha kandi benshi mbere n'abaruguru barafise umuntu abona ko afise impano yo kuririmba ari ruguru azokwisuganya muri iyo preselection ya mbere biraje muri 20 azokwisuganya agira ngo ashike i Bujumbura, kuko iyo preselection izobera ahasanzwe hari studio ya Isanamu Media ni ngai Bujumbura kuri boulevard ya Melchior Ndadaye, anasanzwe hari bâtiment ya Ihela Microfinance dufise studio. Umva bazoza muri abo 20 ashiyemo muri abo 20 turashobora kuzomufasha mu buryo bwo gushikino no kugira ngo aze aririmba. Ariko muri preselection muri bajya 20 dushakeneye turabasaba ko vraiment bashobora kwisuganya, kuko ufise ingabire kandi ukabuzi ko iyo mpano uyifise icyo buza ko umunsi ushobora kumanuka i Bujumbura kugira ngo uyerekane hamubashe kuja muri bajya 20 dukeneye. Ukuyandikisha baca ku mbuga ngurukana bumenyi bwa Isanamu Media kuri Facebook hamwe na Instagram, zose bandika Isanamu-Media baca babona Isanamu Media ntuzenya page yacu, bakashobora kwandika kuri message amazina yabo, imyaka bafise, aho bava, umva aho basanzwe baba, hama tukabasaba n'imero ya telefone yabo kugira ngo umunsi twagize urutonde rw'abazoza bamenye amasaha bateguza gushika kuri studio kugira ngo baririmbe jiri ibabone ibajije kubumenyesha iyo mpano bafise.